N-tɛha ka n na kuli labirina ka na kuli gbaari ʒii chaamana anfooni ŋɔ maa ka na yɛri ye di daa anfaani shɛli din pahira ti daafanim baŋsibu puuni. Di yi niŋ ka Naawuni na gbaai paɣa dɔɣim ka o dɔɣim maa ka di na bi kanna. Tɔ! Doro wula n-yi ku tahi li kamaa ti ʒii kuɣula ni yɛli shɛm, dɔɣim di ka tim, binshɛɣu n-yi gu daadam soli ka o kɔŋdi dɔɣim. To wula n-nyɛ li? Di nyɛla alizin biɛri yɛtɔɣa bee dimli ninsal biɛri yɛtɔɣa n-nyɛ li bee doro n-ku nyɛ li ka di guri lala niri maa soli ka ŋun dee nyari o paɣibu. Amaa di nyɛla paɣa so ŋun bi nyari o paɣibu, lala anfaani shɛli ni yɛli ŋɔ di ku tooi ku bukaata ti ŋuna. Di niŋdi n-tiri ŋun paɣibu na kanna ka o lee bi tooi n-zaani puli. A ko n-bola zazim maa, din ŋuna wula ka a niɛm li? Mini ka n niɛm li bee a kul nyɛla zazim maa dali? Din dee nyɛ zazim n-nyɛ li, to din ka a yɛn bo. To di yi bo lala zazim ŋɔ maa ka di sabi Kul huwallahu, suuri shɛli bɛ suuri bihi ŋɔ ni ka ti booni Kul huwallah ta ti daafa kpambi beni ni ti karimbi taba. Lala Kul huwallahu ŋɔ maa ka di yɛn sabi kɔbiga ni pia ni yini. Di yi sabili kɔbiga ni pia ni yini ka di paɣi di woligi maa, saha shɛli paɣa ŋɔ maa o ni ti nya o paɣatali la, o ni ti nya o paɣatali saha shɛli maa, ka o booi di woligi ŋɔ maa, o booi woligi maa niŋ kaapu ni biɛla ka o niŋ zazim ŋɔ n-gabiri ni m-migisi li viɛnyɛla n-kpaai nyu asibashi mini yuŋ, asibashi mini yuŋ. O yɛn kpaŋ o maŋ ka o nyuri li doli o paɣibu maa, o paɣibu maa dabisa ti yɛn naai ka woligi maa ka di naai, amaa zazim ŋɔ ŋun nyɛ guuri ka taali. Ka woligi ŋɔ ka di naai zaaha n-saɣisi zuŋɔ ka o paɣatali ŋɔ naara, zuŋɔ gba ka o nyu li naai. Naawuni yi yu ka saɣi, aai, o ku lahi nya o paɣiba pahi, di yɛn nyɛla taɣibu ni zuɣusuŋ n-zaŋ ti o mini o yidana. N tɛhiya n ku niŋdi ʒii ŋɔ kpamba ti daafanim maa gaafara. Ɛɛn, ka ku yɛra, Ya anfaani shɛli din be di puuni m-bala ka Naawuni ni baŋsi ti shɛli ti daafanim maa tooni, ka n ko n-zaŋ li bela n-zaŋ sɔŋ ʒii ŋɔ. Ŋunkam zaa ha nyɛ o nindoo ʒii ŋɔ puuni ka ti di anfaani shɛli din be di ni. Ti ni nyɛla bihi ka na kpuɣi ti daafa ni namnanima. Ɛɛn, Naawuni na pahi ti baŋsim ka yooi saha zaŋ ti ti. Yi ku wumda, Afa Abdul m-bɔŋɔ, Kasaligu. Ɛɛn, Salamu alaikum wa rahmatullah.